Rod, witam wszystkich na trzecim szpilu latowego sezonu COKK 2021. Dzisiaj zagra z nami Mannschaft Pawła Szutowa, Bartosz Barwicki, Kamil Czajiński, Dawid Lach, Max Więcek i kapitan Paweł Szutow. Jak zawdy, do 5 punktów. Mannschaft będzie miał 60 sekund na dyskusję. Przypominam, że za szpil macie prawo poprosić o ekstra minuta. Jeśli po 60 sekundach macie taki gefil, żeście mieli tego czasu za mało, możecie mnie poprosić, a ja ze swojej dobroty ta ekstra minuta dum. To zaczynamy. Muszę wam powiedzieć, Pawle, że wyście są liderem łańskiego sezonu. To, że jakieś wymagania od was też są większe, aniżeli od inszych. Macie świadomość tej presji, jaka na was jest? Toć, no ale my są profesjonalisty, to szafnymy. Super. Jest, że z tego podejścia. Czwarty sektor. Pytanie jest takie, że z początku XVII stulecia jeden naukowiec Erfinder dał takie przypuszczenie, że Europa jest pokryta warstwą lodu, co ma 30 milionów kwadratkilometrów. Pytanie, dzięki jakiemu wynalazkowi on mógł taką hipotezę postawić? No myślimy. No, wiesz, kiedyś pływali, nie? Jako, że zaczęli pływać, to już jakieś do Arktyki, gdzieś na północ. I To było XVII stulecie, ja? no, Co się zrobiło? No kompas to na zicherni. to nie to przyjdzie. Kompus był przudzi, ja. A skąd był ten naukowiec? Sam... Już nie pamiętam. Europa warstwą lodu na 30 km, 30 milionów. 30 milionów. Nie mam pojęcia. No druk też był wcześniejszy, wszystko było już wcześniej. Ja tam nie widzę sejsmograf. Proszę Paweł o odpowiedź. Kto będzie odpowiadał? No myślałem, że by dał odpowiadał jo, a odpowia, i że nie mamy odpowiedzi. No, sejsmograf. No ale żeś prędzej nie powiedział, to ja już nie wiem. Niczego. To jakoś wasza odpowiedź? To sejsmograf niech będzie. Sejsmograf. Rod bych poznał logika i no myślę, że za tą logiką to bych musiał pytać Dawida, a nie was, prawda? Ja. Muszę Pisze pierwsze, co żech miał w głowie. Pierwsze coście mieli we głowie. Dobra. Dziękuję za odpowiedź. Odpowiedź przyjęto. Na Terowski proszę. Kto sam jest dobry z matematyki? Hopie, Gotkoznówców pytasz o matematykę. Bo mnie się zdawa, że jeśli by tak ktoś się porachował, wiele to jest 30 milionów, to tak no Egipcie się to porachować, że to jest 5000 na 6000 kilometrów. To mnie się zdawa, że to jest więcej aniżeli ma całkowicie Europa, prawda? No ja, To jak Europa może być taką warstwą lodu przykryto? no nie może. No nie może być. To znaczy, że idzie o jakoś większą Europę. Ja, krótcy! O miesiączek! Genau. Genau, to jest dobrą odpowiedź. To jest dobrą odpowiedź i no niestety za późno. To był teleskop. Szło o teleskop, bo Galileusz dzięki temu, że stworzył się taki teleskop, to poradził obserwować Europa, która jest księżycem od Jowisza i dojść do takiego wniosku, że tam jest tako srogo warstwa tego lodu. Zaczynamy od 0,1. Z astronomią my się nie poradzili, ale jadymy dalej. Witam was, Kamilu. Wyście są u nas pierwszy raz. Jakie wy macie oczekiwania od tego szpilu? Och, no, jak ich widział, te które były wcześniej, tak wiem, że te pytania są takie prawie, no, podchwytliwe jak to o tej Europie, no. Musimy poćwiczyć takie logiczne uważowanie, bo to jest Dobra. tak niestandardowo. To też będzie pytanie, w którym trzeba będzie trochę kreatywnie niż standardowo pomyśleć. Pytanie jest ze dziedziny trochę gotkoznawstwa. To jeśli godocie, że bo matematyka mam gotkoznawców nie pytać, no dobra, będę pytał o gotkoznawstwo. Kto tam się zna na gotkach bantu? Widać, że żadnego nie ma? Dobra. Trochę żech słyszał, no ale to już to większość. Okej. Sytuacja jest taka, że w gotkach bantu mamy kategorię klasów.
Nie? Które oznacza, że słowa się odmieniają inaczej podług do przykładu materiału albo formy tych obiektów, co one mianują. To ono ktoś tam nawet słyszał. Ja. I ruski gotkoznawca Władimir Pungian dawał pozór na to, że wszystkie jego studenty i szkolorze, co się uczą tych gotków, chcą jedne słowo odmieniać tak, aby one opisowało jakiś obiekt długi. A czego odmieniać tak, aby on był okrągły albo kuglaty. I tak to robią native speakery. O jaki obiekt idzie, o jakie słowo. A co znaczy długi? To, No długi, no to musi być wiesz. jakaś kulturowa różnica, że co do Rusów je długie, a do tych Afrykanerów je kuplate. Josia Baba. myślał, że to mógłby być czas, no ale Bartek powiedział o obiekcie, tuż. Myśla się, że to nie może być to. Co by to było? Długie, no jakieś takie rzeczy jak woda, no ale woda to też nie ma obiekt, to jest substancją. Co może jeszcze być? Długie. Chmura mono. Mraki jakie. Macie jeszcze jakieś... Wiesz co, ale ten Dum, czas mi to, dum, ale ten dum. czas, nie, ten czas to był dobry napad. Czasy, aha, Ja, z tego, że do naszej kultury czas idzie po linii, a do Linearnie, takich aha. kultur to je raczej podług natury, on idzie dookoła. Ja, to Dobre, może już być. wiem, no ale to nie ma No. obiekt. A Ale dum? to- Że wiecie, że w Afryce tam żyją te dumy, mają takie kuglate, a Dobra, dziękuję. my mamy w Europie, mamy... Dziękuję za dyskusję. Czas się skończył. Pawle, to będzie dawał odpowiedź? O Jezina, to jest ciężkie pytanie. W to chcę odpowiedzieć? Wam ręka wolno. Kto myśli... Można to ta chałupa, można to Dawid. Pawle, kto będzie odpowiadał? Proszę o decyzję. To Dawid. Dawidzie? Daj swoją wersję, proszę. A po, Dawidzie, proszę o odpowiedź. Co takiego w Afryce jest kuglate, a w Rosji proste? tam, w Afryce te plemiona, ja, oni żyją w tych kuglatych dumach, a w Europie mamy takie długie dumy. Nie wiem, jakby się zdawało, że więcej kwadracioki są takie chałupy. A wiesz, co mam w głowie? No ale Rusy żyją we chruszczowkach, a one długie są. A, dobra. Dziękuję za odpowiedź. Odpowiedź przyjęto. Toż podług was, Dawidzie, wszystkie studenty od Pungiana, jak słyszą chałupa albo słyszą dom, to myślą o takim srogim sztokowcu, jak nasza super jednostka w Katowicach, ja? I żeście widzieli, że przy tym pytaniu była kropka. To oznacza, że to pytanie grało na poprzednim szpilu. Kaj grał Rafał Rzepka. I myślę, że jeśli by to pytanie trafiało do nich, to oni by mieli lepiej odpowiedzieć, bo stykłoby się na Rafała wejrzeć. Włosy. O krócej ja, z tego Jezu, co Afrykanery mają kręcone włosy, a my mamy Ja. raczej prostsze. Każdy w Europie, jak myśli o włosach, to myśli o jakimś długim, cienkim przedmiocie. A w Afryce to jest afro, jakie wszyscy znamy. Dobra, jest 0,2, to jeszcze nie ma problem. Jadymy dalej. Co, było to pytanie fest ciężkie, albo nie? Boście się tak zdziwili? A mnie się zdawało, że było piękne i logiczne. No ja, teraz kiedyś to... Ja się znał odpowiedź, to jest logiczne, nie? Dobra, gromy dalej. Mamy szóste pytanie. Szóste pytanie to jest najlepsza kategoria wszystkich pytań w Keresie. No, idzie forsztelować, bo to jest ludowa zagadka. Polsko-ludowa zagadka. Nogami łazi po ziemi, a głowa mo nad gwiazdami. Pytanie, łokim ta ludowa zagadka. Dobre, tak zaczynamy. Co to jest? Ja się myślę, że to może być coś związane albo z pogodą, albo z jakimiś takimi rzeczami. Ja, a to nie będzie ten... Co myślicie? Jakie piorun po śląsku? No, piorun. No, piorun, grom, no. Pierun. No ale... Albo chmura. Nie, bo to nad gwiazdami. To nie... No piorun, no ale to jest ludowa zagadka, to już nie A wiemy. Miesiąc, czy może? No ale jak łazi? Że Nie, po zimie to było nogami proste. miesiączek łazi. No Nie, jak to te świat- promienie by Ja. mogły Aha. być. No ale ja nie wiem. Coś na- Co jeszcze? Jakieś jeszcze wersje, Gipko? Coś jeszcze? Co by było z czego wybierać? Nie wiem, jakieś siwiernie zwierza, Zwierzę, no ale w to. Głowa ale, mu no, nad ale gwiazdami. ludowa zagadka, no. Bo żyrafa Ludowik zagadek nie ma. Albo jakieś strumy wielkie.
No strumy no należ nad gwiazdami, co to było? Dobra. Zaś mi się zdawało, że macie problem z tym, że żaden nie zapisuje pytań, żaden z was nie pamiętał o tym, o co się was pyta. Łokim jest ta zagadka, a nie łoczym. Żadne tam pioruny, strumyki i tak dalej nie sztymują. Toż Pawle, proszę, w to mogowa nad gwiazdami. Dobre, no i jo To tak mi proszę, tak no, normalnie człowiek to nad czym mogowa? Ja już wiem, o co idzie. Proszę Paulik odpowiadał. Dobre, Paulik odpowiadał. nie krzycz. Poproszę Maxa o odpowiedź. Dobra. Maksie, To. proszę o odpowiedź. To. Oficer. Z kiszczego Na ramieniu. oficer by miał mieć głowa nad gwiazdami. Z tego, co gwiazdki ma na ramieniu. Okej, rozumiem wasza logika i to jest dobra odpowiedź. Ja. To jest dobra odpowiedź, genau o to szło. Maxie. I to jest wasz pierwszy punkt. Mamy teraz 1-2. Gonicie ten wynik. Gratuluję Maxowi takiego oświecenia. Już po czasie po prawdzie. Byłoby lepiej, jakbyście te oświecenia mieli na czas. Ja, mi to... Bo tak z samego początku trochę więcej mogę wam wyboczyć, no ale Google Scheiber. potem będzie ciężej. 9. Ja to zawsze go dumę. Co by się brać filok i co by się brać jakiś kąsek papieru. A teraz 9 pytanie. 9 pytanie ze czarnym kastlikiem. No i to jest ta kategoria pytań, kaj zawsze idzie o jakiś fizyczny obiekt, który w tym czarnym, wyforsztelowanym kastliku mógłby się znaleźć. A pytanie jest takie, że we jednej tajli Simpsonów, mam nadzieję, że mamy sam fanów, Homer we Zeitungu widzi kupon na zniżka na jeden towar, na jeden produkt. I z początku chce się go nawet weźmieć, no ale gipko zmienił zdanie. I pytanie, na jaki towar szło tam znaleźć kupon, no i co jest w czarnym kastliku. Dobre, tak on siedzi świązany, to na zicher będzie coś z tym związanego, ja? Co by to mogło być, co by śmienił zdanie? Kupon, No, Homer widział kupon w Zeitungu, na No. jaki towar, no ale nie wziął go. no nie wziął, ja. Wciął, no ale się rozmyślał. Co to by mogło być? Coś, co by jemu się nie przydało w tej sytuacji. Co by to takiego było? Co mu się zdawało, że mu się przyda, a potem przyszło to, że mu się nie przyda. No ja, co się nie przyda jemu w tej sytuacji. Wekerie, zasiedzi świązany kaś w pewnicę. Nikt nic. Zina. No, monopitwok, aby się wyzwolić, ale by go w na to się klucze? zadźgał, w to tam go trzymał. Na klucze? Z tego, co Dziękuję. tego nie odeży, bo musi to przeciąć? Maksie, Nie wiem. ten sygnał, który oznacza, że się kończy minuta, to jest sygnał, że wy już więcej nie śmiecie go dać, a nie, że te rożki macie zacząć. Mono ja to nie za dobrze, że jak wytuplikował z początku. Toż Pawle, proszę o decyzję, w to odpowiadał. Dobre. Tak widział i że nikt nie miał wersji żadnych, toż odpowiem jo, teroski. Niedobrze. Co według ciebie mu się by nie mogło przydać, albo mogło przydać, ale nie mógł tego znaleźć? Znójść? No, Kupić. wymienić, gancegaliak. No, ja się myślę, iżby to był nóż, bo widzę, że się dzieje pewnicę, toż w to się go tam świązał, a kejby wziąć se ten nóż, to ten w to się by go tym nożem zadźgał. A tak chciał się wyzwolić za tych, czym on tam jest świązany, to już nie wiem. Dobra, dziękuję za odpowiedź. Odpowiedź dość logiczna, a powiedzieć, że dość blisko do prawdy. No bo co by się związać, to musiałby ten nóż albo pitwok przyjdą i no, że z początku, to on by musiał jakoś wyżnąć jeszcze ten kupon ze Zeitunga, pra? Nożyczki. To już uwidział kupon na nożyczki i Rod by się te nożyczki kupił i no, że nie mógł ich kupić, bo nie miał nożyczków. Logiczne, pra? Mamy jeden chill, okazało się, że żaden z was Simpsonów zapewne nie oglądał, albo oglądał, ale mu słabo pamięć. Jest jeden chi i no pamiętajcie, że dużo macie jeszcze ta jedna ekstra minuta, z której możecie skorzystać. A ja też informuję wszystkich, co nas oglądają, że jeśli ktoś chce wziąć udział we szpilu,
to styknie napisać na maila cokajk@gmail.com albo znaleźć nasza grupa na Facebooku, przykuplować się i albo zgłosić swój mineshaft ze 5 ludzi, albo zgłosić się na samego siebie i ten mineshaft znajdziemy. I radzi będziemy wszystkim nowym graczom. I oni godą o tym, że ci, co są, to są jacyś źli albo niefajni, ale z nowymi zawdy też przyjemnie będzie pograć. A teraz gromy pierwsze pytanie, pierwszy sektor. I pierwszy sektor to jest trochę o futbalu, bo wczoraj futbal szpilu Danię ze Szwecją w 15 roku. Jeden angielski komentator powiedział, że To on będzie, mogę ja, proszę o odpowiedź. ciszcza, że on mogę choby nasz pod placu grał ino jeden manschaft. I pytanie, po jakiemu mu się tak zdawało? Ja wiem, to będzie gibka odpowiedź. Poczekaj, Dawidzie. Ja był zamutowany, a Joże Godo, Bożek nie słyszał tego. Jakie to Ja to były, będzie gibka odpowiedź. jakie to Ja były mam. państwa? Szwecja, Danio. A Szwecja. Skisz tego, co to było jedno państwo. Ja, że Sweden. To był jeden, to było jedno królestwo. Gibką odpowiedź dajemy. Gipko, Dobra. Dawidzie, ty się zgodzasz z tym? Ja, to będzie na tym. Mamy No. odpowiedź, Barcie. Sam był jeden król. Barcie, mamy już tą odpowiedź. dobra. Ja ino wam godą, że gipką odpowiedź możecie dać do tego momentu, jak ona nacisna na start. Jak już nacisk na start i zygor leci, to gipki... Bożek był zamutowany. No widzisz, no trudno. To nie ma mój problem. No to dobra, tak no muszę dobra, no powiedzieć. to puszczymy. No dobra, no to jak Dobra, już tak, to tak. Pawle, to będzie odpowiadał? Poproszę, iżby Dawid odpowiedział. Dobra. Dawidzie, proszę o odpowiedź. Czyli tabela z wynikiem w angielsko gotka, jak gra Szwecja z Danią, to na tej tabela jest Sweden. Tylko, że że Szwecja, a Denmark. Okej, a skąd taką ideę? Bożek to widział. Dobra, jak żeście widzieli, to ja. Muszę też powiedzieć, że trochę jest zdziwiony tym, co godał Max, że to było jedno państwo w 2015 roku. To trochę za nieskoro, ale 300 lat. dobrze, że Paweł wybrał Dawida. Już mamy 2-3 i Pomrdały mi się. macie 2-3, macie jeszcze jedna jest ta minuta, już porowanej nie ma i to jeszcze... Proszę o większą dyscyplinowe manszafcie. Jak ktoś coś chce powiedzieć, to podnoście rękę, bo co się nie Ja krzyczy. czyli to pytanie z tym landkartą. Ja. 10. No to nie masz landschafty z kartą. Też fajne. Też te pytania mam rad. Zobaczymy, jeśli wy będziecie mieli radzi te pytanie. To, co teraz widzicie, to jest Japonia. I w japońskiej wyspie Iriomote stoi muzej, a oryginalny dynkmal. I na tym dynkmalu są wypisane cyfry od 1 do 9. I teraz proszę, powiedzcie mi, wytuplikujcie, czemu jest poświęcony ten dynkmal. Czas. Tuż na dynkmalu cyfry od 1 do 10, a czemu je poświęcony? Ja, co jedynk ma? To jakaś ostatnia Dynkmal to, że czytał, co wysyłał. No pomnik to je. A, ja. Tak, to je na południu. Dali już nie ma. A co może być ze 10 cyfrów? Jakieś szerokości geograficzne to pewnikiem nie ja. Chwila to się podaje tych koordynatów. Coś z historią, coś z II wojną. No ale 10, 10. poczekaj. Tam Rok. były te największe walki tam były, nie? Tam jak to... Nie, 10 by to nie było. To było 8. Szerokości geograficzne to chwila trzeba tych. Nie, to pewnikiem nie. Wanos, no. Bierzemy ta minuta dodatkowa, albo nie? Chcecie? Albo wam nic nie przyjdzie do głowy. Nie, nic nie przyjdzie. Dobra, nie bierzemy. Dobra, dziękuję za dyskusję. Jeszcze raz powtórzę, że tam są cyfry od 1 do 9. Bo 10 to wyście się, Pawliku, już powiedzieli. Tam jest od 1 do 9. To już proszę o waszą odpowiedź. No nie mamy odpowiedzi. To taką naszą odpowiedź. A mnie się zdało, że macie. Wejrzyjcie na kartę i dajcie mi dobrą odpowiedź. Dobre, to Kamil goduj, że może mieć coś. Dobra, Kamilu? Wejście na kartę mnie teraz mat, ale... Ja żyję 9 liter w Ale... Kamilu, proszę o odpowiedź. Może tam jakie datum, które ma wszystkie
jak jest 1942, 1942 i są to można wszystkie większe cyfry, takie datum wychodzi może. Dobra, dziękuję za waszą odpowiedź. A to jako data by szło? No to tak nie wiem, to bym musiał, ale coś nie wiem, do 27, nie wiem jak dokładnie, ale coś z drugą wojną na przykład. A nie wiem, 45 albo coś takiego, ja? Mhm. A że już tam układały wszystkie, te wszystkie cyfry. Dziękuję za odpowiedź. A teraz proszę was, Pawle, jeszcze raz, co by się na ta karta wyjeżdżali, na te oznaczenia, które macie od spodku. Mamy oznaczone połedniki, ja? Jest 120, jest oznaczony 125. Te iriomote to będzie na jakim mniej więcej? 124. 23 ja bych zgadował. A ja nawet powiem więcej. To będzie tak ze 123, 45, 6, 7, 8, 9. No, tak też żech na to myślą, no ale z kartami, że jest. I wyście ta ideę mieli i wszystko było na karcie wypisane i noście o tym nie pomyśleli. Toż, mamy 2-4. To jest ciężki rezultat, ale wasz Mineshaft jest znany z swoich comebacków, jak to go dają. To mamy nadzieję, że jeszcze tu też poradzicie wrócić. No. To jest genau ten czas, kaj idzie was prosić o taką motywacyjną gotka do swoich ludzi. Wykorzystajcie te 10 sekund na motywacyjną gotka, Pawle. Musimy się spiąć, bo jak nie, to wylatujemy, a będzie nam gańba. Tuż proszę o włączanie głów. Apel o włączanie głów poszło. To teraz mamy 11 pytanie. I 11 pytanie to jest pytanie ze malarstwa. To jest ten Ajwazowski, o którym że pisał, że będzie pytanie o Ajwazowskim, ale jest zicher i że wszystkich obrazów żeście nie obejrzeli. W nazwie od tego obrazu są dwa miana. Jedne chłopskie i jedne babskie. I o was proszę, co byście po minucie mi te dwa miana powiedzieli. Hopy tak gibko. Pierwsze to będzie Asi, się myślę, że to musi być jakiś Posejdon albo cosi. Coś jakiś z morzem, nie? Jakieś są jeszcze boginie jakiś czego. No bo słońca to nie. Widać słońce, no ale słońca to był też Bóg, nie bogini, ja? Mhm. To by to mógł jeszcze być. Albo to miano od tego jakieś normalne miano ludzkie, a to boginia jakaś. Albo... No myślę się, że nie Achim. No ale w to... Albo coś z miłością zajść, jakiś, nie wiem, jezina. A w to odpowiada za te wszystkie, no burze, a tak dalej na morzu, no to Posejdon, ale ktoś jeszcze by był taki? A jak się wtedy rzymskie, a nie, albo coś, to tam na jakieś krywie, na czym nie, to nie ma sensu, co bardziej. Ta Afrodyta była ze fal. Afrodita ze fal. Prosimy o jeszcze 1 minuta. Dobra, ta minuta dom, jeśli o nią prosicie. I no by też taką sugestię dodajcie pozór, co to za hop tam stoi. Bo to może mieć znaczenie. No białe w obleczeni, no to jakże go do Achim to nie ma, no ale w to by to było. To by to było. Jakieś legendy przypominacie się? A on nie ma jakiś mundur, jakiś taki podziwny mundur od nich tam. Ale to źle to widza. Ktoś widzi może monolepiej, a ma jakiś plan. Aha. A nie ma to jakiś taki, co zaklino to może, albo co on może robić, albo śpiewa jakieś pieśnie. Wazowski to był ruski ten. Była taka bajka jednorusko, no ale to nie będzie łona. To nie będzie nazywa łona. Co to jeszcze może być? Sadko? To nie będzie Sadko. Car? Tam jeszcze wrona jakaś loto. Jakaś wrona prawie się No. Co to może być? No, przychodzi wam coś jeszcze do głowy? Fale są, słońce jest. Odyn i Freja. Co? Kto? Odyn i Freja. Odyn Freja? Nie, Odyn to był ten Havran. To nie będzie. Nie. No jezina. Minuta się skończyła, to będzie odpowiadał. Ktoś się czuje taki, żeby mógł udzielić jakiejś odpowiedzi? No. To też Pecjew to będzie odpowiadał, a ja się z tym człowiekiem też pogodą. No, będzie w tosi. No, Czyli ja by
No dobra, ja bym mógł spróbować, chociaż nie mogę tak. Dobra, no to Richtig, jak żeście 2 minuty się dziwali na tego chłopa, toście nie przyszli na to, kto to może być? No nie przyszliśmy. Ja się myślę Jezus. na rosyjskich bojków, Ktoś go że w mundurze, nie? no w mundurze, no ale to, że to był malarz rosyjski, to nie oznacza, że to bojki też będą ruskie. Toż. Ale to mamy postać w białym mundurze. Tak, Zaś no, był zmutowany. Teraz mi to przyszło. Ale ja to już po czasie powiedział, także ja się teraz podziwiał, że ta łapa on mokaj. Jej Napoleon. jeśli Max był zmutowany, to się pogodzą Teroszki z Maxiem. Maxie, toż mocie Napoleona, co stoi samotny na brzegu, nie wiem, albo to jakieś wybrzeże, albo jakoś wyspa, to jako będzie tam babskie miano? Helena, Helena. Na Helenie, ja. No dobra, toć na wyspie Świętej Heleny. Wy macie takie szczęście, że ja jest taki dobry synek. Wiesz, Z 2 minut wam to zajęło 3 minuty, żeście odpowiadali zusammen i to jest ostatni raz, kaj richtig wam wyboczą coś takiego. Jest 3-4, ale od teroski, albo dowocie odpowiedź po minucie, albo przegrywacie, bo tak jak Żegodo, wyście są u nas liderzy i wy musicie dawać dobry przykład. A inni się uboczą, że tak można robić, że tak można miało szydać na każdym pytaniu i będą robili to samo. A tak nie śmiemy. Kręcimy kółkiem dali i dziwimy się na całki obraz, a nie no na jakieś fragmenta, co nam się zdawają ciekawe. I jak jową godą, co by na coś dać pozór, to nie godą z tego, że tak mnie się zdawało i oby się podziwiał, no to jest taka jakoś forma podpowiedzi też, bo to jest dobry synek, nie? Jadymy dalej, mamy 7 pytanie, a ten czas wykorzystam też na to, co by godał, że już o tym, że każdy, kto chce, może się do nas zgłosić, no ale też każdy, kto chce, może nam przysłać swoje pytanie, bo jako jest formuła tych pytań, to wszyscy widzimy, to że jeśli ktoś, wy też, przyjdzie na fajne pytanie, które można naszym mądrokom zadać, to przysyłajcie na ten sam adres cokajk@gmail.com, on też będzie pod naszym wideem napisany. A teraz gromy 7 pytanie, to jest cytat z Wayne'a Greckiego, który powiedział, że dobry hokejszpiler jest tam, kaj krążek, a kaj jest wybitny hokejszpiler. Kaj będzie krążek? W to. Tam kaj będzie krążek? Co wy myślicie? Kaj może być? Tam kaje bronka, tor, nie wiem, że on już nie tam, kaj ten krążek ma być, nie? Ja, Według mnie to Paulik ma recht. ja, Tam kaj będzie według mnie też. krążek. Aha. A my myślicie, proszę, bo to jest takie, że się siedzimy teraz. Myślcie. Coś i. Jeszcze raz, co to powiedział? Może napisał znów. To zapisał? Nie. nie wiem. Ja w ogóle nie wiem. Hokejem się wobec nie. Ja bych poszedł, że ta bramka, że na tej zasadzie. W bramce. No, Dobra. Czas się skończył i tak jak Żegodo, po minucie żaden już nie śmie go dać, bo wam się włącza aktywność na 59 sekundzie. Pauliku, kto będzie dawał odpowiedź? No spróbuję ją. To jako jest odpowiedź. Dobry hokejszpiler jest tam, kaj krążek, a wybitny hokejszpiler jest tam, Kaj będzie krążek. kaj będzie krążek i to jest dobra odpowiedź. 4-4, gratuluję. A my szpilą medali. Mamy 4-4. Ostatnie pytanie dzisiaj, pytanie, które o wszystkim będzie decydowało. Mamy sam jeszcze 3 pytania, co zostały, z czego 2, które były na ostatnim szpilu. Które były urzepki i na które rzeczki nie odpowiadały. Już myślę, że jak to oglądają, to im będzie też ciekawie się dowiedzieć, jeśli by dali ta dobro albo zło. I teraz mamy pytanie 5. Trochę rozluźnić się chwila jeszcze z tobą pogodą, Pauliku. Bo ja wiem, że jak ja się jechał ze Katowic do Warszawy kiedyś cugiem, nie wiem jak te rożki, ale kiedyś dawali woda i dawali jakiś maszket. Jakże się jechał ze Moskwy do Czeboksarów, to już więcej twoje teryny, to że dostał na śniadanie Eierkuchy i że dostał Zeitung. To może jakieś fajne przygody, co dostał w cugu? Miał, że no w cugu, że durś nic nie dostawał, bo to mus ekstra płacić, no ale raz, że dostał takie całki pudełko, w którym były ciostka, jakiś taki sok, no ale to było wszystko takie suche, a nie do końca zjadliwe, a to był
ten jedyny roz, kiedy że coś dostał, a tak to durś trzeba było płacić. A pytanie jest takie, co ciekawego, nieobycznego dostawają pasażery, czy dowają pasażerom we cugu Golhut Lhasa w Tybecie. Dobre, tak co się je w Tybecie? A to musi być jedzenie? Że to takie Może nieobecne, to Budda? nie musi być coś do jedzenia, Ja. że to takie prawie do jedzenia dodawają wszędzie, a tam Dobre, dobrze kombinujecie. To co by to mogło być? Zdjęcie z Dalaj Lamą. ale umrzecie bez Himalaje, nie to może, Ale to Tam- jest... Ty, wiesz, a tam jest strasznie wysoko, tam może potrzebują coś takiego specjalnego, aby tam mogli przejechać bez To tej Himalaje. tlen, Tlen, nie? Plyn? Ja. Tlen, Ja, że tam może jest tak być. strasznie Ja? wysoko i ja? No tak. domy tlen. Że No. dowają tlen do klimy, do wagonów, że są może, ja. Dobra, ale myślcie jeszcze, iżbyśmy mieli pora tych odpowiedziów. Ja, jak to jest, Wiesz, jak albo to jest tak w jak Tybecie, może we Fligrze, nie, że dawają te takie ratunkowe piecy, no wiesz, No. kiedy coś się stało tam wysoko, Mhm. No dobra, One będą miały maski. koniec czasu. Koniec czasu. Dobra, skończyła się minuta. Proszę Pawliku o odpowiedź. Dobrze, Kto będzie odpowiadał? odpowiem jeszcze raz, jak pozwolicie. I myślimy, iżby to był tlen do dychania, bo to by było fest wysoko i nie każdy mnichem, który tam wysoki żywot żyje, to już mógłby mieć te zawroty głowy. Ale to jakby się to forsztelujecie? W jakiej formie szłoby dawać tym pasażerom? No tak jak w tym samolocie takie maski dawają z tymi, tam idzie oddychać, nie wiem, jeśli tam to też szło, no albo mono coś do tego, iżby tam później się to zwracać, jakby już tego tlenu nie styknęło, no ale ja nie myślę, że z niedotlenienia ludzie się żygają. Dobra, dziękuję za odpowiedź. Odpowiedź przyjęto. Ciekawą wersją. A to czemu? Jak po Polsce jeżdżą cugi w górach, to co, to tlen też dawają albo nie? ale to, Ej, no ale to chłopie, niżej, jako ale to masz mówisz góry, jasne, wysokość. takie wielkie. W Polsce nie jeżdżą po górach. No tak. Macie recht, a tam mamy 4 albo nawet 5,000 kilometrów i z tego pasażerom dawają tlen, co by każdy poradził do porządku dychać. I to jest dobra odpowiedź. Wynik jest 5-4. Moje gratulacje. To oznacza, że wyście są teraz na pierwszym placu sezonu 2021 i na dzisiaj trafimy się z wami we srogim finale. Na dzisiaj dziękuję i do jużdżenia. Dziękujemy. Dzięki. Dzięki. Dzięki wielkie. Nie śpimy.